Assalamualaikum ke kawan semua. Okey, hari ini Dapur Mayu nak berbagi resep laksa khas Kepulauan Riau. Resep ni sebelumnya sudah pernah saya upload dekat YouTube. Cuma kerana banyak yang komen, "Kak, tolonglah tuliskan takaran lengkap dia. Soalnya tak ada takaran dekat situ." Ya, betul memang dekat situ memang tak ada takaran kerana yang masak itu adalah mak saya. Pas saya tanya pun, mak saya pun cakap agak-agak aja. Kalau pakai agak-agak, kalau yang pandai mungkin sedap jadi dia. Kalau yang tak pandai mungkin tak jadi. Atau tak sedap jadi rasa dia kan. Untuk itu saya merekod kembali resep laksa ni. Memang ada beberapa perbezaan. Cara saya memasak dengan mak saya yang kemarin saya upload video laksa dia. Tapi insya-Allah cara yang saya upload ini akan lebih mudah dipahami dengan takaran dan resep yang lengkap juga. Nah, untuk mendapatkan laksa yang bagus dan juga kuah yang pekat macam gini, pastikan untuk kawan-kawan juga melihat video ni sampai habis. Jadi mulai dari macam mana cara membuat laksa ni, itu perhatikan dari awal. Jangan nonton video setengah-setengah. Nanti kalau tak faham dan tak jadi, dikatakan resep kita pula yang gagal. Padahal dia yang tak perhatikan video betul-betul. Okey, langsung aja. Mari kita buat, kita tengok proses dia. Okey, ini adalah bahan pertama yang harus kita ada untuk membuat laksa. Tentunya di sini sudah ada tepung sagu. Ini tepung sagu asli. Jadi tak bisa kalau misalnya kita gantikan dengan tepung kanji atau tapioka atau maizena atau tepung-tepung pati lainnya. Kerana memang tepung sagu ni adalah bahan utama untuk membuat laksa. Khususnya tepung sagu ni sebenarnya banyak macam dia. Salah satunya ini kerana saya tinggal di Pulau Jawa. Ini saya beli di dekat toko sekitar sini tu. Ada yang tepung sagu macam gini. Tapi ini tak boleh pakai ya. Kerana ini kemungkinan itu dari sagu yang dikeringkan atau mungkin pati sagu dia yang belum betul ditoskan. Sehingga warna dia dan bau dia itu sangat menyengat. Warna dia pun agak kekuningan, sangat beza sekali. Ni bisa kita tengok. Sebenarnya kalau dekat luar kamera ni nampak dia ini tepung ini kuning. Tak putih macam tepung yang kita punya. Jadi memang kita harus beli tepung sagu asli lah. Tak bisa kita kalau pakai tepung sagu macam gini. Untuk laksa kali ini, saya membuat resep yang berbeza dari resep yang sebelumnya. Kerana resep yang sebelumnya, mak saya pakai air panas yang mendidih. Yang harus betul-betul mendidih. Itu pun boleh juga. Tapi kemungkinan untuk gagal dia tu lebih besar lah. Sebabnya biasanya hanya untuk orang-orang yang mahir aja. Kalau misalnya kita ni yang baru pemula nak buat, takut gagal kan, kita bisa gunakan cara ini. Ini saya ambil dari cara kakak sepupu saya yang biasa buat dengan cara ini. Iaitu kita pisahkan antara ini nanti sagu untuk campuran setelah kita buat bahan biangnya. Atau adunan basah dia. Jadi adunan basah dia nanti kita larutkan dengan air, kita kentalkan, baru kita campurkan dekat sagu ni. Cara ini insya-Allah dah banyak yang cuba, memang lebih sedikit risiko gagal dia. Beza dengan cara yang mak saya ajarkan di video sebelumnya. Langsung aja nanti kita tengok proses dia macam mana. Okey, part satu dia tentunya kita panaskanlah dulu wajan. Ni kerana saya tak punya wajan yang kecil, jadi saya pakailah wajan yang kedebab ni. Selanjutnya kita masukkan juga sagu. Ini saya tambahkan air kurang lebih sekitar
100 ml dulu kita coba. Ini saya masukkan air sekitar 100 ml. Terus kita gaul macam gini ya. Buat bahan biang ya. Sampai dia betul-betul mengental. Nanti untuk resep pastinya saya akan tulis dekat description box. Selanjutnya kita tuangkan adonan yang tadi. Cuci dulu tangan yang bersih. Yang sampai daki-daki kat tangan ni masuk dalam sini. Kita anulah pelan-pelan. Kerana kan dia masih panas. Okey, kerana biang tadi tak cukup, adonan biang tadi tak cukup, ini saya buat lagi yang kedua kali. Tak apa ya, kerana kan ini memang saya nak patenkan resep dia. Jadi biar kawan-kawan mudah. Kerana biasanya mak saya dan kakak sepupu saya kalau buat mereka dia tak pakai resep. Kerana kan memang dah biasalah buat kan. Jadi tak payah pakai resep pun jadi. Jadi kalau kita nak patenkan resep, ya kita harus pandai-pandai dululah ngatur-ngatur dia dulu. Ini campurkan pelan-pelan karena masih panas. Kalau tak panas, pakai spatula dulu atau pakai seluar dulu tak apa. Tapi yang sedap bisa kan, biar lagi perlahan-lahan. Semua macam ni dah timbang. Kerana kawan biar kuat je kan mudah. Kalau tak kuat panas, pakai spatula dulu atau pakai sendok nasi dulu tak apa-apa. Tapi memang sedap, lebih sedap lagi kan, lebih rata lagi kalau kita pakai tangan lah kan. Semua bahan-bahan kat sini dah saya timbang. Kerana kawan-kawan biar ikut aja kan, lebih mudah. Kemarin tu memang resep tak lengkap kerana mak saya kalau masak tak pernah pakai timbang-timbang. Mengeruh aja kan, kalau orang tua cakap. Jadi, susahlah sikit nak takar betul-betul. Okay, cukup sampai segini je. Agak-agak. Kita uli aja dia terus macam gini. Sampai dia halus. Okay, siapkan alas. Jangan lupa kita tabur-taburkan. Jangan lupa kita tabur-taburkan macam gini. Ambil sedikit adonan. Kita rollkan. Ni kalau tak ada kita boleh pakai botol kaca. Mak saya pun biasanya pakai botol kaca. Kalau misalnya lengket, kita kasih orang ni tepung sagu. Tipis tebal dia ikut suka lah ya. Biasanya mak saya kalau buat tak terlalu tipis sangat. Tapi ini saya nak buat yang agak tipis. Okey. Ni kita gulung macam gini. Okey. Sisipkan. Simpan sebelah sini. Okey, ambil lagi adonan. Lakukan step yang sama macam tadi. Okey, apa siapa? Biasa pun orang kalau tak nak susah macam gini ni, tak nak dirodol macam gini,
Biasanya Mika dia pakai mesin Ampia tu, yang mesin untuk nganu mie tu. Itu pun jadi juga. Cuma kalau tak ada halus sangat hasil dia, memanglah harus kena pakai roll pin macam gini. Tapi kalau saya lebih suka laksa yang halus-halus. Okey, kita gulung macam tadi. Ni. Proses selanjutnya, kita akan potong mie laksa kita. Ini kita kasih dulu tepung sagu. Kita ambil satu bahagian. Kita potong kecil-kecil aja. Jangan terlalu besar sangat. Ini sebentar, saya nak tunjuk dulu. Dia pasti akan kadang lengket kan. Dia akan macam menyatu gitu dengan yang lain. Kalau misalnya dia nyatu macam gini, kena kita letakkan tepung sagu lagi macam gini. Macam gitu. Okay. Ini saya tunjukkan contoh aja. Setelah kita potong tadi, kita letakkan lagi tepung sagu. Kita buat macam gini. Okey. Buat yang sama macam tadi. Taburkan tepung sagu tu ke semua mie laksa ni. Ancur-ancur sikit tak masalah, sebab nak makan sendiri kan. Kalau nak lebih lawa lagi, biar sama rata, pakai mesin aja. Kalau pakai tangan ni, mestilah ada ancur-ancur sikit. Buat yang sama macam tadi. Kalau ada perbezaan sedikit, ada yang beza-beza sikit antara resep laksa di daerah-daerah Kepri tu dah biasalah ya pada umumnya. Kerana memang Kepri kan cukup luas, pulau-pulau dia banyak, kabupaten dia juga banyak. Jadi pasti punya ciri khas tersendiri untuk makanan laksa ni. Macam bubur aja kan gitu. Dekat kampung saya mungkin umum dia pakai bubur lambuk. Tapi ternyata dekat daerah Tarempak sana tu ada yang nama dia bubur pedas. Memang agak beda, tapi memang sama-sama macam bubur lambuk jugalah. Cuma beda dekat rempah bumbu dia sikit-sikit kan. Biasalah kalau macam gitu. Jadi kalau ada beza sikit, kak bukan macam gini kami buat, bukan macam gini kami buat. Tak apa, kalau ikut cara yang lain pun tak masalah. Jangan lupa letak lagi tepung sagu untuk kita memisah-misahkan mie laksa ni. Saya yakin lah kan, tiap orang punya cara masak yang berbeza, punya selera yang berbeza. Jadi kalaupun tak sesuai dengan yang biasa kita buat, ya tak apa, silahkan ikut mana yang suka lah. Okey, step selanjutnya kita rebus air. Kita tutup. Okey, air ni dah melegak. Dah mendidih dah. Pastikan sampai menggebu macam itu. Kita masukkan mie laksa dia. Kita tutup. Tunggu sampai dia betul-betul. Okey, kita tunggu sebentar lagi. Saya sendiri lebih suka kalau misalnya tekstur daripada laksa ni lebih kembang atau sampai betul-betul masak betul. Biasanya ada juga orang yang tak terlalu, macam mak saya tu tak terlalu sampai kembang sangat lah. Cukup sampai masak aja dia dah angkat. Tapi kalau saya nak buat sampai agak kembang betul-betul supaya lebih lembut ketika dimakan. Jadi macam kenyal-kenyal macam jelly gitulah. Pinggan, angkat.
Oke, step selanjutnya kita cuci bersih benda ni. Kan ini. Pokoknya cuci lah ya sampai berapa kali. Tiriskan. Lagi. Oke, yang dah ditiriskan tadi akan kita cetak langsung. Kita ambil satu daun pisang. Daun pisang ni pastikan sudah dicuci dan dilap dengan kering. Baru kita cetak laksa dia. Sukatan dia ikut suka dah ya. Kita pinggirkan. Kita ambil lagi daun pisang. Ambil lagi daun pisang. Okey, laksa ni kita diamkan sampai dia betul-betul kering dan keras. Kalau nak buat laksa goreng, kalau ini dah masak macam tadi, dah kita cuci bersih, kita gaulkan dengan minyak, kita simpan dalam kulkas, itu bisa tahan. Jadi pas nak buat laksa goreng, baru kita keluarkan dari kulkas, kita masak. Okey, ini dah siap. Kita letakkan tadi. Ini yang pertama, ada versi yang macam resep pertama yang saya upload, resep mak saya. Dan yang ini memang saya buat, saya rebus dia memang agak kembang. Jadi dua tipe ini versi yang beda. Ini versi mak tu memang agak ada yang putih-putih macam gini. Tapi biasanya resep mak tu yang terbaik lah kan. Nah kalau yang ini memang agak kembang. Jadi betul-betul masak itu. Sehingga tak ada yang putih-putih macam gini. Okey, sekarang cara penyajiannya. Di sini kita ambil laksa. Ni. Okey, cukup. Terus, selanjutnya kita tuangkan kuah. Dah nampak sedap. Saya memang suka laksa ni memang banyak kuah.